Mi ay. Nilaw. Lami ang kasi kinilaw eh. Nilaw tambal, lami yan. Basta presko pa kayo, lami yun. Tondol. Ah. Oh. Ay. Hindi kayo. Sausaw na ito, dali. Hindi pa kayo. Mata. Inita, oy. Lami yung kinilaw dol, basta na ay tabon-tabon ng suwa. Suwa mo humot kayo ba? Tabon-tabon para upload, lami kayo. Tulo ang hingot eh. Tulo yung singot. Biya kayo. Mias tamban dulu eh. Tinula ah. Ah.